Кинигэ уонна киинэ иккиэн да саҥаны арыйар, уйулҕаны хамсатар, өйү-санааны уһугуннарар сүдү күүстээхтэр. Кинигэ уонна киинэ холбоһоннор киэҥ эйгэҕэ таҕыстахтарына, күн уонна ый курдук тыһыынчанан киһини сырдаталлар. Саха сиртэн хостонор баайын туһунан бастакынан суруйбут Николай Якутскай Золотарев көмүстээх үрүйэ сэһэнинэн уһуллубут «Тайна предков» диэн уус-уран киинэ улахан экраҥҥа 1972 сыллаахха тахсыбыта. Сахалартан бастакынан киинэ сценарийын суруйбут Лев Львович Габышев оччолорго бырабыыталыстыба уонна партия обкомун сөбүлэҥин ылаары элбэхтик сүүрбүтэ-көппүтэ, бэрт уһуннук кэтэспитэ. Кэмниэ кэнэҕэс киинэни ааттаах-суоллаах таджик режиссера Марат Арипов устар буолбута. Ол туһугар кини кэргэнинээн иккис режиссер Эмма Крыжановскаялыын, худуоһунньук Владимир Артыковтыын уонна оператор Владимир Кромастыын Дьокуускайынан, Мииринэй, Алтан, Томпо, Өлөөн сирдэринэн сылдьыталаан төрүт омуктар олохторун-дьаһахтарын, үгэстэрин үөрэппитэ. Артыыстарын талбыта, суруйааччы Николай Якутскайы, сценарист Лев Габышевы кытары ыкса үлэлэспитэ. Ол гынан баран Саха сиригэр киинэ устар усулуобуйа ыараханыттан уонна улахан артыыстар кыайан кэлбэт буоланнар, киинэ Свердлов уобалаһын Североуральскай куоратыгар итиэннэ Таджикистан хайаларыгар уһуллар буолбута. Дьокуускайтан түөрт саха артыыһа, Өлөөн оройуонуттан оҕолуун-дьахтардыын быһа холоон отучча киһи ыраах дойдуга айаннаабыттара. Ити курдук үгүс моһоллору туораабыт, муустаах уонна күннээх дойдулары быстыбат ситимнээбит «Тайна предков» киинэ улахан экраҥҥа тахсыыта өрөспүүбүлүкэ тэриллиитин биэһэн сыллаах үбүлүөйүгэр түбэспитэ. Кулуупка кэлбит дьон нуучча артыыстарыттан итэҕэһэ суох оонньуур саха артыыстарын көрөн үөрбүттэрэ-көппүттэрэ, кинилэринэн киэн туттубуттара. Сүрүн оруоллары толорбут Дмитрий Ходулов, Спартак Федотов, Анатолий Васильев уонна Наталья Шестакова ааттара уостан түспэт буолбуттара. Бүгүн 42 сыл ааспытын кэннэ архыыпка хаппахтана сыппыт өҥө суох урукку киинэ сахалыы тылбаастанан, саҥа тыыннанан, иккиһин төрүүр дьикти дьылҕаланна. Көрөөччүнү үөрдэр туһугар күндү бириэмэлэрин кэрэйбэккэ, биһиги көрдөһүүбүтүн дэбигис ылынан оруоллары толордулар ытыктабыллаах Анатолий Павлович Николаев, Степан Николаевич Сивцев-Доллу, Саха драм театрын артыыстара Михаил Апросимов, Дмитрий Михайлов, Василий Борисов, Айаал Аммосов, Наталья Корякина, саха таптыыр ырыаһыттара Аскалон Павлов, Лэгэнтэй, Герман Степанов, Иван Тарасов, Үүнэр көлүөнэ театрын артыыһа Семен Аммосов уонна мелодист Светлана Константинова. Ити курдук саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания иһинэн тэриллибит киинэ тылбаастыыр үс саха устуудьуйа бүгүн эһиэхэ өбүгэ кистэлэҥин арыйан сайдыы саҥа кэрдииһигэр үктэниэ.